Jemput paketan guys, Batam Cus Kediri. Assalamualaikum guys, selamat sore. Sore ini mau jemput jenazah dari Batam, dijemput di Bandara Juanda, langsung cus Kediri Talun. Oke, terima kasih, jaga kesehatan, sehat selalu, sukses selalu untuk Anda semua. Assalamualaikum guys, sudah di Bandara Juanda guys, Bandara Kargo. Tibanya daratnya jam 6 sore. Paketannya guys, kok security sengguan dewe kalau saya Indonesia loh. Terima kasih ya guys, Bandara Juanda. Oh, di sini ganteng-ganteng. Jemput paketan guys, Batam Cus Kediri. Masuk. Cukup aja, Kak, cukup. Cukup. Ya ikut jaga. Ambulan umum ya larang, Mbak. Ambulan umum ya kan 3 juta teko Juanda nang Kediri. Cuman kan iki ya nek cedek-cedek kota-kota ngono ganggai gak apa-apa. Iki luar kota. Terserah sampean nek kira-kira dhewe. Kulo gak tau ngarani ya mene. Tahu. Cedek-cedek masa gak dikai kata jalan Pak ya semeneng singkut nggih ngono ae kula cedek-cedek Surabaya Gresik. Masa gak matur suwun gak apa-apa Surabaya kok Gresik.
Assalamualaikum guys. Landing dengan mulus. Jetempur wong budu. Diri pundi Pak? Kediri pundi Pak? Kediri pundi? Dari Desa Saladana. Oh. Kecamatan Ringaresjo. Keluarga global yang sekitar Safa itu menghadiri la ilaha illa yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Rasa sekitar kaulah matur wonten Habis transit di rumah duka langsung ke makam guys. Ini kemarin dipetang plastik ya.